Chabwino munamvera mendi matsegula program yati tinamva mbiri yanu makhandiso vaso siyana kapena anu ake mchizungu mati modest clothing yes ndiye timafuna kuti tisirire nawo amayiso amvesa mbiri zokudza business yanu kuti munasonawo sakuzokhala inspired ife takulandirani ndeka mufuna ndikuonetseni kaye let me show you around ndikuonetseni zimene ndili nazo kena kuti zikambirana tikuonetsane ayizikomo kwambiri ndesinduzoti tiyambira apa tikhoza kuyambira apa apa tili ndi mipango muchizungu amati mascarf head scarf ngati imene ndavala kuntunda wete pa chisilamu anthu amati mahijabu ndi mipango yake ndi imeneyi timakhala ndi mipango yosiyanasiyana ina timatenga ku Dubai ina timatenga ku Thailand stock imene tasala nayo pano pa ndi imeneyi and timagulitsa mitengo yosiyanasiyana pali mipango ina imakhala ya chiffon ngati iyi imeneyi ndi ya Thailand ya plain timapanga 12,000 kwacha pali iyi yama stretch ima yangati jersey, it's a jersey hijab imatamuka imene timapanga ma 18,000 kwacha mabwera ndi miyala ya plain imakhala 15,000 tikachoka pamenepo tili ndi mikanjo timagulitsa mikanjo ngati mkanjo imene ndavala pano pawo iyi timaitcha abaya mene maona azimachisilamu akuvala mtaonimu maabaya ake timanazoti amene ndi maabaya ndi maabaya timakhala ndi mitundu yosiyanasiyana mitengo yosiyanasiyana apa tili ndi section yathu iyi tili ndi maabaya black ndi pano pasi timatha kungovala abaya black ya plain iyayi imabwera ndi madesign osiyanasiyana pali awa ali ndi miyala yotereyi pali awa ali ndi miyalaso yotereyi mene mwaonere ndi madesign mastyle osiyanasiyana kuti munthu akavala azioneka zokuti iyayi ndavala chinthu chabwino ndi pali section imeneyi ndi pali madress timakhala ndi madress aku Turkey madress anthu amatha kuvala pa maukwati maukwati achisilamu kapena anthu angofuna kuvala chinthu chachitali manja chachitali kumusi mu shop muno monse kuti timangogulitsa za chisilamu zokha okay because my next question was going to be is it strictly for no for Muslims no iyayi wina aliyense amene akuoneka zokuti ine ndimakonda zinthu za modest I want kuti ndivale chinthu chachitali manja sindifuna kuonesa skin sindifuna kuonesa thupi sindifuna chotina malo ake ndende ati kodi utanthauza kuti wina alese akhoza kuvala ni mwavalira inovala yetu shop ino dzina lake ndi House of Haya Haya of course ndi Arabic komano it means modesty house of modesty ndi anthu amandifunsa House of Haya batandoza chani yeah it's House of Modesty yetu ndi pali mikanjo ina apa makalazi awosiyanasiyana we've got the nude colors ma pink ma purple ma gray ndeti kabwera apa tili ndi ma two piece masuti ma jacket ma sketi ma trouser ma topu zosiyanasiyana timakhala ndi ma swimming costume oti atsikana achisilamu akhoza kuvala olo munthu amene akuona zakuti ine ndifuna kupita kunyanja koma sindingakwanisa kuvala zamkati zokhayi ndifuna ndivale chinthu chotani chachitali ndi zinthu zake zili ngati izi mwayiona imene imabwera ndi kasketi kake pamwamba komanso ikubweranso ndi chani ndi trouser ndiye kuti munthu is covered komanso imabweranso ndi kachipewa kake upita kumene kuja ukanjoya koma ukudzoza kuti I've covered my body you know azimayina timakhala sensitive kuti yayi nde siza asilamu okha wina aliyense akhoza kutani akhoza kutero ndiyeno that is House of Haya koma sikuti timakhala ndi za azimayi okhaokha timakhalanso ndi za ana for example timabaya ngati iti totakhoza kuvala mwana ndiye masaizi amambiri kuyambira kamwana kazaka ziwiri mpaka na 10 11 12 timazoti masaizi amenewo ndi masaizi ana timakhala nazo timakhalanso ndi zimene amavala anthu kumadrasa ana kumadrasa zosiyanasiyana mablaki kala imene munthu ungafune timatha kutani kukupezera timakhalanso ndi zamakonda kuvala maarabu kumutu azibambashi arabu zicha they call it Arab money timaitcha Arab money koma ndi mashemaka timakhala nazo za mitunduso tikachoka pamenepo timakhalanso ndi mikanjo ya azibambo ya ana amuna but before I go there let me show you tili ndi mushop muno timapanganso operate as Luxurious by Mimi James kumene kuku brand imeneyi timagulitsa zinthu zokuti just to make life kuti ingokhala chinthu cha luxury
chofewa tizintabwino tongofewetsa moyo ndi anthu pakafuna kupanga maukwati akufuna kusokesa malayo kuti akavale ku ma event amabwera amazagula nsalu muno amatuza salu imene akufuna ngati supply athu ali nayo timabweretsera amatuza iye ndikufuna zonyezimira ndike pa nsalu paja katundu wake ndiutiyo ndi amene osiyana wambiri There, that's under luxurious by Mimi James. Timakhala ndi zoti anthu akhoza kunyamula maukwati. You know, panopa anthu ambiri sikwenda kumanyamula maluweti, amanyamula mabuke ngati awa. You understand? Ndiyeno tikachoka pamenepo timagulitsanso ma scrub, a Victoria's Secret, ma perfume, ndi zina zotero. Okay. Yaona so side iyo kuna kuliso zinthu zina. Kumene kose kuli katundu ina. Take me there again. Okay, no problem. If you come this side, you will find kuti mukabwera mbali ino muona kuti tili ndi ma scrubs ambiri ma products atu Victoria's Secret, a Bath and Body Works, timakhala ndi ma perfume, ma scrub, ma lotion ndi zina zotero. Tili ndi ma accessories ngati usanavale mpangoja, usanavale mahijabu ndakuonetsani kumayambiriro aja. Usanavale umayika kamene kajankati, sisi lisaonekera ndenga hijabu jankuika pamwamba. Manimvetsesa. Kenako timatsaso kumangira umakhala ndi mapini. Awandeni ma magnet. Uyika pamene paja umanga apa ufunda mpangoja mapini ena ndi awa timakhala ndi zosiyana. Nsalu zathu zili pamene pa nsalu zathu timakonda kupanga specifically pa order because timafuna kuti chimene ndavala ine mawa ndikamuoneso wina chomwe we want to promote kuti exclusivity uzikho kuzoti ndagula chikwa mimi anangogula 5 yards yokha imene ndiyanga ndipo tikayigula sitimayibwerezaso timafuna kuti pali zambiri zotikhoza kukupatsani ndi we want to open the market kuti anthu azitha kuvala chinthu chimodzi kuti ine ndinasokesa ndekha anesaneneze kuti ndinakuona mugulisa nsalu yakuti nanenso ndikufuna yomweyo and from there nditi makhalaso ndi jewelry yathu. Yes, it's zirconia jewelry. That's what imene timakhala nayo mshopu muno. Timakhala ndi maringi, timakhala ndi ndolo zosiyana. Okay. Zose izi ndi za Dubai. Zimachoka ku Dubai. Jewelry, so ma necklace, ma seti, ndi ma handbag. Yetu. Ayi, dziwa komanso I'm sure kuti amene akuonera dziwa kuti munomo kungokhala ndika chituzi kuti kodi kushopu kunoko kumapezeka chani. Ndipo titangoyamba kungolongolola kungoonetsana mshopu muno tikhale pasi kena kuno kuti timve zambiri kuti kodi Mimi ndi ndani. Aita kulandirani. Ziko. Mimi James Mwalwenje. Anthu amangoti Mimi James. Kwathu ndi ku Karonga. Mayanga ndi bambo wanga onse ndochokera ku Karonga. Ine ndi zaka 33, ndili ndi mwana mmodzi ali ndi zaka 10. Zina lake Wumi. Chabwino. Ndiye timafuna so timve kuti kodi mbali ya maphunziro mbiri yanu ndiyotani. Ine ndinapanga graduate kuchokera ku Chancellor College in 2012. Nali kumeneko from 2007 mpaka na 2012. Tinachedwa chifukwa cha timavina za academic freedom zija. Magula yake anali ife. Okay. Yetu komano kuchokera kumeneko andinagwira ntchito naphunzitsapo ku Bedire International High School. Ndinagwiraso in corporate, ndinagwira ku Go Malawi, ndinagwira ku Lafarge, kenako ndinaona zoti yayi. Kangati ndipitirize business. Chifukwa ndinazayamba business ndikugwira ntchito. Ndi pamene ndinaona zoti I think ndisiyire za ntchitozi ndiyese kupanga ndione kuti maloto anga aja ndikhoza kuwakwaniritsa motani. What was your experience working in corporate? Well, it was a very interesting phase of my life. Ndinaphunzira zambiri. Ndimaona ngati zambiri zimene ndinaphunzira ka period kamene kajaka zanandipanga equip zinandithandiza kuti ndithe kumapanga run business yanga bwino. Ndikanakhala kuti sindinapanga experience zimene ndinaziona mu nthawi imene yoyo sindikanatha kumadziwa kuti anthu matha kukhala ndi maubale kutani ndi anthu ochokera ma background osiyana you know pano pati makumana ndi anthu ambiri. So speaking of which anthu even amene ndiyoti umakumana nawo when you're in the corporate world, even your customers now. Exactly, you know ambiri ndi ma customer langa pano pa mandipanga refer kwa anthu iyayi mufuna zakuti mimi amakhandi zako mufuna zakuti you know zoterozo and ndimaona kuti training imene ndinalandira ndikugwira ngati malo ngati Lafarge Cement Malawi
it really helped me kwambiri ndi mmene ndimapangira business yanga mmene ndimapangira run business yanga ndimaitenga ngati ndi system wet sindimangopanga zokuti yayi basi ndishopo mama wako achata ayi it has to be treated like a system ndimene ndinaona zokuti zinandithandiza kwambiri. So ku corporate world umagwira ngati ndani? My last position ku corporate ndinali ku Lafarge as a retail development and communications executive. So I was all over the place ndimayenda kwambiri all across the country. I had a lot of customers. I was into communications. Ndimapanga communications yapa office ipo. I was in charge of that. Was it in line with Minona Banka ku school? Ku school nabanga arts and humanities, and I graduated with English in nabanga graduated in English literature. Ndi zinali zosiyanira nato. Chifukwa chimene ndinatha kupanga ku arts and humanities nabero kaphunzised. Koma after some time I said this is not what I want. Ndinamba kupanga macourse ena ndiyena ndikuyamba masters pang'ono. You know zimene zinakhanga zinandithandiza kuti ndikathe kugwira ntchito bwino mu corporate. Now wagwira ntchito maganizo abwera kuti ka business wayamba kumano wabwera ndi maganizo kuti let me venture fully ntchito ndisiye. I want to know what made you do that. What made you do that? Because anthu ambiri amene majeza now amataone na kuti wamantanali now kuti you know sometimes you're like I'm quitting my job and I'm going into full-time business. Did you also go through that? Well, I did, but nangomu dalira mulungu. Ndimakonda kuvala, ndimakonda fashion. Anyone who knows me likes to dress up. All right? And I've always wanted to say ini ndine Nsilamu. So far zambi zimene matha kuzipeza zipezeka ndizodula manja zazifupi. I used to like working ndi my local designers. Ndandisokere ndi chakuti kuli chakuti ndaona chakuti pa internet ndandisokere ndi chakuti and ndinayamba I think in 2011 or 2010 on my Facebook ndinapanga ka album kuti who says hijab has to be boring. So ndimapezeka zokuti from kalikale ndikuona ma style pa internet pa Instagram pa Facebook zazi nzathu akunja kona kuti anthu avala kuti then makosa ndisokere ndi tuchi tione. So with that I built an audience and anthamazoro uyu tikafuna ma style tipita pa page pake tikazipeza kwambira pakanthawi nde I built this reputation yokuti Nsilamu uyu amachina. You know that kind of thing. So ndimatha kumana ndi anthu iwe ndiwe ntsika who says hijab has to be boring. I'm like kind of I sat down and I said why can't I make money out of this? Let me also make it easy for my fellow Muslim ladies kuti now also azipeza zinthu zotani zobeba akatavala zoto ifendera tani tachina. So that's when I said okay fine then let me quit the job but tione kuti tipanga bwanji nakhala basi ninzanga and we brought the ideas together and we brought the ideas to life. Ndipeza kuti basi yamba House of Haya. Ndo unayambira konkuno kumene uli pano baba mwali tinayambira timagulisira ku buti kwa gali moto. Timagulisira buti kwa gali moto. You know timakhala kuti ndekuti katundu chatipanga order akabwera ndikuti pamene poti sakuziwa kina kali kuti tipanga bwanji kuti tino kuti tifunika timpange model timango jambula zithu za suppliers icha akatitumizira tizipanga post kama page pathu fatiri pa Facebook pa Instagram pa TikTok time and Facebook yo kan Instagram and that was in 2017 ndekuti zikangobwera zinthu zicha tingweta naiti ndicha kuti tubwera mzagule ndimakumbukira mabayo yambira nali 5 odi commercial koma prior to that 2017 koma mimi kwa 2017 ndenazaita ndisekene mabaya kuti ndivale ndika ndenakajambulisa kwesho ndinkunazira ine tandijambule ndifana ndonozo kodi zinthu zili bwanji ndikwapanga post andoli ifeso tikuzifuna zinthuzi but nanozo I think zinthu zidi zotani nzofunikira kupanga there is a gap. You know when you're doing a business umafunika uzona zokuti gap imene ilipo imene problem imene ifuna kupanga solve nditiyo. Then when I did that, I got a lot of response from people. I had never to kuzifuna. I said, okay, fine. Then now I do am bidding 5. Anapita. Now that's where naso. Anapita. Then mwe uduke, mwe yambire so, mwe katundu ashedwe, asabere mwansanga. You know zinthu ngati zotero right? Komano city madzozo tikwene kumapanga chani. Ndeti mangomeka kuputi kwa gali moto kuja. Ndekuti muli pati tikupezani pompa. Siteka kugulitsani. Muli pati tikupezani pompa. Timakhala all over tikugulitsa katundu amene yoyo. After some time I think in 2020 is when we found Malo Anoa
and ndakuonetsani video ya shop ino imene ikaonekera ndi mmene lili pano mukhoza kuona zoti yayi Maria yayi ukunama anthu akanaziwa chifukwa chani kutenga shop imeneyo shop sili bwino ndati yayi ine I've got a vision malo awanza atembenuza kusakhala chimene ndikufuna ine mumtima mwanga kuti ndikamati ndalowa mshop mwanga I'm happy with the ambience anthu azikhala kuona kuti ife talandiridwa muno akuona zokuti yayi mshop muno mukongola. That's what I wanted. Ndi ndakhala ndalowa tinangoyika kakapeti kena ka plastic kuchifo mnali mukumbika mbali ndikuika kakapeti kena kake umathoka kuisha kacha tinakhala from 2021 2022 2023 ndipamene naona zoti yayi so pano ndiyisintha shop iyi ikhale to the standard that I want ndifuna kuti izionekera nayi ndi chithunzithunzi cha vision yanga amene inalili pakanthawi nimene nkafunira ndi nazayikonza shop ija ndikusopano kuoneka amene ikuonekera pano mwachifundo cha Mulungu timatha kupita ku Dubai ndikubwerako timatha kuita ndisakatundu kuchoka ku Turkey amabwera timatha kuita ndisakatundu kuchoka ku Thailand amabwera ndakamabwera muchoncho anthu acha timatha kudziwika anthu amatidziwa zoti yayi kumakhala katundu abwino iye amakhala ndi katundu abwino ndi anthu amatha kumauzana and our client base ikukula chabwino tamva interesting background journey ya munthu aliyese amene akupanga zinthu izimveka choncho ndithu muona kuti anayamba apa kenako ndikutere wasangoti boom amati the faster you go up the faster you go down chabwino then we'll go for a short break tikawe ndipita ndikayese yeah I think I have something in your size also yes ndikamazatheka anthu ndikamazatheka program kumaso mapita into the second half yes ineso nani mufunika mwachena house of haya chabwino ndi mmene moto mmene tikuchezera lero program yathu ya Alero ndi Mimi James. Mimi ndi mzimayi amene wakhala kupanga business yake kwa nthawi itali mumzinda uno wa Blantyre, business imene akuti amagulitsa ndithu zovala zimene zili zopatsa ulemu kapena zopereka ulemu, modest clothing in English. Ndiye tikhala tikupita ku break tikabwerera tufuna titamva notsopano kuti kodi mulendo wake umene akukambawo ndi zanji zina zimene waziona in terms of ma challenges amene amakhalapo in terms of business komanso ma success stories ake zimene amati akaziona pano kumasangalala nzotani kena kuti khale tikutseka program ineyo ndifuna ndipite nanenso ndikachene abaya business nzotani ndizambiri komano by the grace of God we are able to overcome them right choyambirira kuti mendingamba business kuti ndipeze ma supplier ukuthi awandele ma supplier abwino zinatenga nthawi kuti andizikhala ndikumazimenya patima kuti ani mabwesa katundu abwino kuti ndipeze munthu ondipangira katundu abwino it was not easy ndio kampeza munthu katundu ocha kuti abwere kumalawi kuno it was not easy ndio katundu yonse kuti akabwera umatha kupeza ma challenges muno anapanga mistake so natenge size yabwino bwino mwina customer wangu vuta kuti ayinesa kuna mzisi sina ndisangalase zino ngati zimene zomafunika uzikhala very patient ukabuzikhala udeka kona zoti kodi niyo challenge ndi imene ivuto ndi imene lili how can I overcome it ndikhoza kulidutsa bwanji umatha kupezeka zoti katundu pena mwina asowe pena asafike nthawi yabwino zino ngati zimene zoone kuti ndi pano pande mmene zilili kuti kuti peze ndalama yakunja zimasowa zimavuta zino ngati zimene zozo zimene zakhala zikuti vuta mu business yet zikuti phinja komano mwene ndanenera kuti zimangotengera chisomo cha Mulungu kuti timatha kumakwaniritsa maorders timatenga ma available mu shop amakhalamo zinthu zimafika mu nthawi yake ndi chisomo cha Mulungu chabe koma chachikulu nchongofunika kungolimbikira kuti vision yako munthu ikwaniritsidwe osayiwala kuti business ndikupanga ifa chakuti much as timanena zoti business ndikupanga kuti peze kanga chipe koma at the core, at the essence, at the center inemenda kozira ndimangufuna kuti anthu azioneka bwino ndimafuna kuti atsikana achisilamu ulamini sala achisilamu azitha kupeza katundu wabwino azitha kuona zoti tikapita kwakuti tikapeza zinthu zabwino nawo azitha kuchena chabwino in terms of my success stories well ndikhozonena zokuti client base yathu inakula okay and in a kangaroo it has tripled since we started. Does that also mean good you don't only cater to my customer now? No. Ndimagulitsa sokunja. Ndine ma customer ku America, ndine ma customer across Africa, Nigeria,
South Africa, Zimbabwe, Zambia. Social media. Yes, the power of social media. Ena so mtawe yomwe social media yomwe amata kugwitsa ntchito njira ina. Osapanga mistake kugwitsa ntchito yabwino anthu kumakudziwana anthu akuja amandipeza anthu takuona kuti takuona pa Instagram, takuona pa TikTok kumataona amene wapangira zinthu. Uli ndi group tatipange ad. And kuti ndipange gain trust ya anthu aja, I have to make sure kuti zimene akufuna zija naneso ndatani ndi apa ndipange deliver. As we're drawing towards the end of the program, ndimafuna ngati ungakhale mwina ndi mawu ena aliwonse. Choyambirira school ndiyofunika. Zinthu zambiri mzitseko zambiri zimatseguka wakhala kuti mclass kunapita. It's very important kuti atsikana apange focus on maphunziro. Komanso ukakhala kuti let's say wayamba ntchito chisakhale chinthu chokuphinjirisa kuti independence ngapangeso business ukhozopanga zonse. Ngati ukuona kuti ma strengths ako amaliza school, ukuona zoti iweyo nzeru zako zambiri zikupita ku entrepreneurship. Panga entrepreneurship. Koma komapanga sikuti it's going to be a smooth road. Uzikumana ndi zambiri zokhoma. Koma uzikumbukira chifukwa chimene unayambika. Kuti ne vision yanga inali yakuti. Ngati zinthu zavuta imakaye, take a step back, reassess your situation, start again and try again. Nobody is perfect. Limbikirani sukulu, limbikirani business, limbikirani ntchito. Komanso kumakhala ni sangala ndi anthu osamakhala munthu ozikweza kuti ine ndine imene simagwiraso ndi business. Anthu amafuna akabwera kwa iwe ifa customer ndi bwana athu. Kaya kugula cha 50,000, kaya kugula cha 150,000 amene onse ndi mabwana. Umafika uzikhala mtoto kuamvitsira kuti yayi akasumanga amafuna chakuti. Kumatanso kumaona sika uja kuti mine paliti masika pano. Chimene chikusowakira ndi chani? Ndibweretse chimene chocho. Yeto. Ineyo ndasangalala kwambiri kuti munapatula nthawi yanu kuti muyimitse pang'ono business koma kuti amayi amve nkhani zanu. Sometimes you never know umangona kuti maybe I don't have a story koma umapezeka zokuti wakasuntha moyo wa wina wake ndiye ndithokoze kuti munafuna kuti mugawane muchite share story yanu tathokoza amalawi amayi anzanu zikomo kwambiri ndipo tathokoza kuti munatipeza zikomo pamene poso tikutsiriza program yathu ya lero ya Amayi Lero ndipo lero mprogramu iyi ndinali ndi mimi James mwini wake wa House of Hair mumzinda uno wa Blantyre. Tamva nkhani yake watilimbikitsanso ife amayi kuyambira ife atsikana kuti tilimbikire nkhani ya maphunziro. Komanso tikuyeneka kuti tione tikhale ndi masomphenya kuti kodi kwenikweni pamoyo timafuna chani. Komanso pamene chinthucho tachipeza tichilimbikire chinthucho komanso tione kuti kodi ndi anthu ena amene akuchita zomwezo tingasiyane nawo motani. Komanso tizikhala ndithu odzidalira ndi tizikhulupirira kuti chimene wena akakupanga ifeso tikhoza kuwanitsa. Ine dzina langa ndi Joyful Baliani. Tikumanenso sabata ya mawa program yomwe mudzaone kuti kodi sabata ya mawa ndidzakhala ndi ndani. Bye bye.